Richard Tohver, mis siis täna võidu tõi teisel poolel kaks väravat, et kuidas, mis see mängu võiti oli? Ma arvan, et võitlusvaim, et täna pidime lihtsalt inimestele tõestama meie fännidele, et 18-0 oli, 18-0 oli juhus ja oli täna lihtsalt võita see mäng, et kohustuslik võita oli ta, et jah, et pidime lihtsalt võitma teha. Kui raske oli meeskonda motiveerida pärast seda eelmist mängu, et mis muljed nagu meeskonnal endal olid enne seda ja pärast eelmist mängu? Ütleme nii, et väga suur häbi oli igal mängijal, et täna siis tulime, me pidime lihtsalt võitma, mingit muud valikut meil täna ei olnud, et nii-öelda häbist puhtaks pesta ennast. Järgmine mäng siis mängite kodus Rakvere Tarasaastat. Kuidas sinna mängule vastu lähete, et samamoodi, et lähi konkurent, et mis plaanid on? Ei, no selles suhtes, et kõik on juba meiaks otsustatud, et jääme püsima, õnneks jääme püsima, et aga ei, kindlasti lähme võitma viimane kodumäng ja nautima jalgpalli, lähme võitma. Olgu, aitäh!